فتاني افتتو قالون كاني انت لقانا ربودا لفتو بربادي قالو تغيسي فوسستا قالو متي عدو مورمو تقاي قالو نادا فرنجي تيبا قالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشمار كفوني هردفتو تافي كبنتو افتوتو جرتو اسمي شالي قبدني الحمد لله رب العالمين من جراجرو مواخن واسمين جتا بلا بكان انجرو قرتني نمتك الحمد لله رب العالمين أن جرينيا في سنة خيسي رمالي بكان انجرو مانا كريفة لقلي نمتك هم بيخوشو أدو جرانتنا زبنا أمانتنا زبني خيسي جرو زبن آخر سني قلي سايبا في سايبتي في خنايته نما بك خنتي في غراخ بنتي في نما تاني هند شريته جرينيا خي سنايته نما ينغرسي تجودا سايبني سايب ما علاتي وري على جنتك غرته سايب سنين قومليان سايبا وري اول دبرته من خيسو نقو ولا دلا ولا ديرا هنقبجو ماريف وانين دينه دما دوفي وانين اتي اتكفى ابا من هياتو دينا وجين يمن كشتي هات دولا جلوچودا ابوليتين تيجاس خرائس غرغلت جتا كالاير كفانتي سنيفو سايبه گيلين هم تكن قبچودا گيلين امان تنا سمي ربتين نما سمي سنياتستين نما جيسا يرتي اركا جرتني والله خنا غبتي وان سنيف حارياتي متي فرا ايغا جچو هي مالف ان نمي نمرا وان برني nama miti namni masiyoo takkatti namarraa waan fudhanne ganaalee namni san namaan fudhatu miti an saahiba fi saahibtittis isinii galee namaa quufee namaan irra quufeen qaba saniifu argaa saahibaatii fi argaa saahibtitti jechuudha alatti malee mana keessa wal dabarraan hin jiru saahibtittii fi saahibdummaa sanuu isinii galee maaliif mana kiyya qofa bas isinii galee mana kiyyaa fi lubbuutii jabi sanifu an naman alatti wajjin jiraadho wajjin deemee deebi'u malee mana kiyya nam takkan beeku jechuu ammeeshaan taane gowwaan taane kaniin mana kiyya nama agarsiisu jechuudha mana isii nama beeku jira mana iftuu deemu jirraa fiidiyoo jettu takka kaniin onlaayina gubbatti argee jechuudha rabbina kaaseetiin sila dhimma waa'ee kadiir martuu irraa fiidiyoo maree mana kareeffadhee sanatti illee deebi'ee jee sanaa jiraachuu kiyyaan dalagaa bultitti yeroo dheeraa ture فيديو سيرتين سنة جرا من اللي خريفة لي دكنا جي دبدي توري شورا إشرتين أركاني لما فاسنا هنا خس جادي ميد أبدو أبليت جرس رايو مرمان أبليتي راهي مرمو ياد جو تو أبليتي تيجبر نجيسة شورا جزيم أبليتي بركة إسي سوار سي راسيت أجر تري تورتاني إسي في إبراهيم سامي ولدتي حيرو كمان شورا ياد ساني جزينين الرابع سيادة بكيسي سنمافو فيديو اسم قبان قبض فيديو أكام مري مطانسي اسم قبا قبضاني فيديو غرتيتي فاليسا إبراهيم بيروفتي جود اسم ليني أكاساتي إبراهيم بيروفتي فيديو مراني افتبرد ديو مجرى منا من مال جري واحد دو قران غاي وانسان قران بالكيستو بيفي قبوه جيرو لسنتينان وندساني جارتي تيجبولتي اسي ديدي إفتون بولتي يسي ديدي بولتي تيجتاني جارو ديمولي حارة تبليشتي يادجو يعني إبراهيماسي بولتي يساتاني ديجسان ما خمي داوتو تايو هاسو ساني چاقسو باتن أنا يسي سنهم يجوانو ميسان عصواني نسنيمو جرسني قلي بولتي جرين يخانين حارة جارو ديمو ندورا فجافتي يعني جو أردالي إفتوتو أردالي بچيسي إفتو أردالي وقافسي حركة قبا ياد جوتو كيسي جيتو إبراهيمي دبيت اللي نوما همي في جيتو نما تاكا قفا قبانا قبا جيتو سنغري نم تاكا قبانا قبا تنافين صاحب بوتر رامرد داون نسنجو نمني توكتشين انتلسان أكار نسا يلاباتو أكا والولوني أدان ديمن أنغولي نما سن قفا قبانا قبا نمني سنو قجانا منا ساتاي إسي سن حاسو إسي سجرو بريفما وجي حاسو إنو كان أركي جودا تنافو المنما خامن رأي المنما فتالتشي وسقتشي لك همي بجتو أكنا في كنا بولتي دي انتهي تواسر رامورني انت تاريسي افتو دي بيادة جودا كان إبراهيم مني في أصاب سانتي استيكتين مغبات جودا أنا اللين واري هنغورين تكا هنغورين سنجو an iftoodha isin dura taayatiin haasaw jira mana khiyya taayatiin haasaw jira rabbiin bilqiisii fi ibraahim asin naffidan taanaa dhufan taanaan ana jirtuu nyaateen an liqabsan sinii galee
كمان درتاي إسنتي هاسو خنتي إنسان دراستاي هاسو يجونا سريفو صدا المنا ما هن قبوي صدا ربي ماله انتلاس وجين هاسه بولتين تن أكمل تسيتات هيدا خا إبراهيم كان اتسنتي انتل أيام كان خاص جلات شو تكبر قبضو وإنه تجشاي رؤى تكبر قبضو يادا جو انتل تي في بربادين دفتي لكيفا داسني في نما في مسنجر بربادين دفتي وجين هاسو إنه قيلة كلتي نادا والجيني رقمة إرجيفي لكوس غيا نرد دولته وجين هاسو إنه شولا مالف مسانون لما هو يو والتاني وجين جراتا والمدب بساني وجين ناتا وجين لغان عمري وجين جراتا جبشولا مسانون لما وجين جراتشو جاللا إسان لما وليك أبانيمتي أبا منار راهي مسانون لما والتاتيك إيه تكفيس جراتشون أبا منار راهي ملي ألا راهي متي ورد ألا راهي جتا صبا مالف ديراتي ألا لما يو فوديس سديو فوديس أفرقيو فوديس ألا سيو ولدتي هندوبني yaanni isaanii tokko tahee jaalalti isaanii tokko taate uffanni isaanii tokko tahee jaalala dhugaa isaan qabaatanii qooniin isaanii takka taate eenyurraa abbaa manaarraa maashaallah malee waan biraarraa miti jechuudha duruun miccoo sanuu shira inni irra dalagu jiru ifa garteetiini isiin ton obsa nama qabdi yaada juun barbaaddee dhufte malee miccoon an barbaadeetti dhaqee hin ukkaamsine jechuudha yaada isaa itti kanii miccoollee ni jaalatti innillee ni jaalate jechuudha boodarra kaanii gufaatiin isaan jidduu dhufte قودنا خيسة سيرس أجرته باسه أقامسه سجلا أقامسه إنتالتين تلاروماتي أقامسه هنجو خاين أجيسه سنة فكاتين سنجله مجون نجرتي أنام إسيلياس باسه سنتو بسيسوي جورا جزين أقامسه جو يادي براتي فرتنا هذا إفتو بتشيسه إفتو دومسه جزيتن أنا قافي تنا بالكيس عافية برامي فين ديم سجلا سنجله أنا نبامسيسه أردالله خود تنا قافدا أردالله إبراهيم أردالله نرفديتي أردالله إبراهيم ديفته نمنما تاو خي أنا نبرنا دفته نبرته أردالله كيسان تنيجله يهذا يعني أردالله باسه مالي عم بولتي إبراهيم ديجو في متخيل أردالله باسه سيجله ديبتي أبوليتم من هذا تيجا أبا خيجا أنا تيتو سيفو سيسا تكناتي سيفدا وين نفدو تاون مغرتا إفتو يتول باتر أدنى ناقول يجون بالكيس كم تتعدسا فلاسي قول ممال مرة بسقول أن واهي جريني إبراهيم كيسايس بيتين جرا واهي نما ولد تخاقاو في سلواي نما أن إيساتين جرا درجة مالي سيجله أجندانا نقولتني آسفين إنه يسلم ما لا تشوتو جرا فيديو خرمالي كان فيديو سولبس نمرة فيديو تكنرته همرين هذا أن خارق هيجان درجة ديتين جرا شجرا مني من خيجة كرام فراغ بلوكيش خيجة هم نتين درجة دجرا لون هم نتيجة الحمد لله رب العالمين ربي فين قالت قالت ولا شكري هم نسان أخنوا في فياتي جهم فيانا أخنوا فالحمد لله رب العالمين ربي خي ألف مرات شكري قال شافي هم نتيس ينجرادو منخيس نجرادو به جه فرانا باسه ولا يرى به ركن نجرو جراتشون كي جماعة سنجوب مس بكان جراتو خانتي منخيس جراتشو كي يجوب التنيتي قريب سن رابه بكان جراتو جرو جراتشو مال سنجوبه سيجله جارسك يا جارسا وديس يراين ديمي أبليتين تينتلتي أيون تلتي أبو ليش نجيبتي فوسس أجيفر سيفين ما أبليتين يتكوس أنقرته يو سيفتاته جارسك يون نهي خبرين دي جارته أبليت يعني جارته فود ولا فرق كبا أبليت يسمو فوسسي سيجله إفتون شيمي سين كابويو فود إيش ولا سيجله أوايا خنا خايسة بهيتين جرا بالكيس وان سيفين قالين نجرا سنيفو تكناتي داغوتو تافي كمنو تخيا بكان انجرو ديما جرانغاي مي بكين انجرو يمن سنة آخيس بكين انجرو داغوتو تخيا فيديو يسامران اگرتاني اتعادو وران تنها تايت ما نسان ايگو جرا ولان تيجبنا تاو جرتي سرا تاربر فجر ادني الراسان عميلان سينو جرمو ما هدفين مي سجران هاي دلنا ما بربادة خيّسان ميلاد تفورني تو نولي في الراباساني يفتور بني يفتو جرّك أبيتي اللي فرش الرئيسي مع الرئيسي جرا جرّي خيّ دل ما بالكيس تحت بالكيس لقيفدو أبوليتي في جنين بيهون أبوليسي خالات أبوليسي أنا ما أفتح أبوليتي نستعلات أبوليتي أنا ما أفتح أبوليتي ربيتين سنجرته إني سربي نافخنا سيج لقيفته لكن أبولية وجيب أنا تنيرة
obboleessa rabbii rabbiin sii kanne san garte san obboleessa kee qacaalu rabbiin naaf kanna obboleettii si caaltu rabbiin naaf kanna dhageesse yoo nan si gafe naaf hin kannin yoo ati naggafte immoo rabbiin tasi caaltu tamam sanna kanna tun naman kabaju baalageen tumaam naddeemtii uleedhaan naddeemtii nyaattee quuftee dhuftee maaleettee waa hedduu haasoyte wanni nyaadhee qofee kiisha kiyya wanni nyaadhee qofee waan arabaati waan oromoo nyaadhee hin qofne dalagaati akkasitti jeetiifin arabaa dalagee fi waan saanii nyaadhee waan keetiin nyaadhee quufee si fakkaatte yoon quufee aadoo akkasii yoon quufee annama akkasii niin quufee jihee karaarraan yoo maqee xarra kana majjuu miti dhaggeeffadhu siifiin hima sii galee yoo namni na tuqa malee yoo namni ol godhatee dura natti dubbate malee annamatti hin dubbadhu dhaggeeffadhu daawwattoota kiyya saniifuu naaf bilqis addaan qabaa asumaanuu bilqis abdii yoo jiraate dhaamaaf jechuudha jaartii tee narraa dhoorki dhaggeeffadhu jaartii tee narraa dhoorki bilqiisuu fi kabajaa yoo qabaatte natti hin dubbateen sitti hin dubbadhu sila waahee kiyyaa fi Ibrahim jidduu anaaf inni wallollee deemne ilmaan abootaatu yoo inni si fiderraa miccite irraa dibdee irraa jijjiirte akka godhu isaatiitu beeka ilmaan isaati ati sin dakalle jireenya isaa kan isaanuu biraa bahee siif isa hedduu salaamtaan hin jirtu yoo ammoo irra duultee akka haala amma deemtu kanaan isaa wajjin jiranii fuusisaa yaada jechaa jirtu kana qabaattees haala wasaalan onnee dhaban son baaddu taate Oromooni fuusisii nagarsiisi yaada juun qaba dhaggeeffadhu siifin hima yoo fuusistes rakkoo hin qabu ansiifin gammada isaafillee niin gammada malee wanniin aaree sheemin na qabu takka hin jirtu obboleettii tiyya guyyaa gaarii isiniif haa ta'u halkan gaarii isiniif haa ta'u wal fuusisaa itti barbaadi bareedduu ta'iftuu olii gartee barbaaddi fuusisi maata karkira qabu guyyaa isa gartee fi fuusistu san geellootti kaa'ee maarree godhee madiree godhee dilasuma ifa namaa kan jaalate ilmi namaa aadaan aadaa Oromoo geessu hin jirtu wannummaan geelloon maali geelloon aadaa faranjiiti geelloon aadaa aadaan geelloo darbitu jira Oromiyaa kana keessa aadaa godina hundaa geelloo darbichi aadaan Oromootu uffanni Oromoo faayamtee dhalaan maal fakkaatti gizee uffata aadaa uffatanii heerumaan sii galee geelloo itti dhiisi uffatuma aadaa san kireessii fi saniin fuusisii siin jaabbileechitiyya geelloo yoo fuusistanillee geelloo yoo kannitallee mirgi keeti yoo jaalatanillee mirgi keessaati isoo waan takka waliin hin jennetti naaf isin akka addaan baanu jechuudha. Kana qarqara karaa kanaa baanaan asirra dhiisee yoon jeen akka ilmi namaa naman goone isin godha dhaggeeffadha isiniif nama lolli naaf isin jiddu deemu lola Israa'elii fi lola Iraaq ta'in dhaggeeffadha isiniif nama sila waa'ee hiyyaa keessaa faya nagiyaanin jiraachuu jira bakka hin jiru bakka dalagaati ammallee irra deebi'eetiin isiniimu jira heerumee dhiira jalan jiruun miknaanni dhimma waa'ee hiyyaatiif lafaa kaataniif maali nagiyaanin jira ilmaan kiyya bakka hin jirutti ilmaan kiyya hin daganneen tana booda salaamtaa irratti qareenaa salaamtaa isinirratti hin qara'u nin aada daawwattoota kiyya dhaggeeffadhaa viidiyoo isaan kaleemra nagartanii turtanii santuun na aarse santuun na danfise saniifuu inshaallah bismillah iftuun mashquula ammaan tanaahu dalagaarraa osoon dalaga jiruutiin dhufee viidiyoo kana yaada viidiyoon isaanii maranii gadhiisan sana danfisnaan dalagaa namaa akkasin lafa kaayee dhufee viidiyoo kana isin mara jechuudha. Saniifuu inshaallah bismillah daawwattoota kiyya isin nagayaan na jiraadhaan isin jaha anillee du'aa naa godhaa yaa iftuu jahaadha waan maffeetanitti du'aa naa godhaadha. Maaliif du'aan ilma namaa du'aan na jirtuuf waan niyaa isin keessa dhufetti du'aa yaa godhaa amin isin jalaa jaha daawwattoota kiyyaan isin jaha. تكراتي إن شاء الله بسم الله ربي نجيا في خير لا فيا وإنه هذا الشاسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.